Kejuai municipal board kepada kuai ni tenat ke bahap hapok ke tenat kam perosor. Bat ke bapek ya ke khoi suba jong senong ke thau ha sor juai. Mentah kalahap pan lek bread ya ginyut ki ba kalalum lalang na juai samerten selong. Kene kejeng lek bread nyut kejuai municipal board na juai sa selong. Kadai hadin baladon kejeng persyak na KSU muput unit ke senong muput bat ke senong mamarjan ban bread nyut hamang kejai Kabadai ke jaka jong Kajanti Hills Autonomous District Council. Kani kajian ada ubenai leber, hagaba KSU ban senong muput kilami pajbak puk ban persyak bat pempai yagi trok kinyut jong ka JSDC kumjuro jong ka juai municipal board. Kani kajeng persyak jong ka senong muput, KSU muput bat kuai-kuai senong marjan. Kala pelong yagi nyut ban sakut hagi yau gihat bat kumjuro yeng kisem jong kinong senong ka juai kiladap dak nyut. Mentah ban penjam jeng jong pajba kejuai municipal board. Kalau berat ya nyut na juai sya selong. Ka JMB kalau pengkelaro ya ka riat mulai lateral bok kum gawai nagi jaka pelang nyut sipor hagaba ikali jong ka JMB hadin bagluan lum wan lang ya nyut na keleng besor juai kila tepat hagawai pat ketrok ban kit sya selong. Apa saya dah iba saya sok. Dan nu sedang view nak jihab kami ni. Ya bersedia mau teh. Muni jihab macam mana kit ka ada aplikasi. Ya maten. Dan Kani ke jaka kadan House Rock Intermediary Road lani ke surok ban kier ke juai ke bala syu isra mentah. Kani ke surok kala kalalong kum gawai ke jaka tek nyut jong pajba bat kebuk ke jengma ya ke ba am teduh namar ba hagi benta jong kani ke jaka dan bon gi wa doj bentut syawa am teduh.